Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak kik leuleu ngei le maw. Awle, tu sung teng pen Israel news ahi zongin ah, leitung thuthang tuamtuamte gen ngei kei hangin ah tu tung gen suk ni maw. In ah bang tawh pan ding hiam cih leh Iran kumpipa in ah USA kumpipa na kihta het kei mawk ei, na paupih giapgiap in ah maw. Tua ciangin ah Pakistan ah migilote in Pakistan galkapte na na ambush vat in ah, ambush maw, ambush maw vat hi in ah, mi sagih si in ah 15 liam hi ci ei zong. Tua ciangin ah Israel le Hamas te thukimna ngah khin hi mah leh, Israel in zong khauh takin ah kap kik in ah mi 28 bang si kik hi ci ei zongin ah. Tua ciangin ah Cambodia kumpipa in ah US gam a om ahi a gam palai uh, tua a tangmi uh maw, tua pen sam kik hi ci ei zongin ah. Tua ciangin ah Ukraine in ah US te tungtawn panin ah, air defense maw, vanlam dalna lam pen lei thei ding, 25 bang lei thei ding hi hang cih khat tua, a conference vua maw, mi tawh a kihona vua, a dotna le dawnna neihna vua gen khia hi cihte, tuate a banbanin a gen suk ni maw. Awle, i gen loh zawh sawt in ah a min a puamte khong zong mangngilh kuan hangin maw. In ah a lai mah et pian tangtang kul ding ahih teh, ahi zongin gen khial a om leh kitheisiam ni. In ah khatna lutsuk pah ni. Iran kumpipa in ah Pu Donald Trump pen vau kik pian charchar pian a hiam, koici dan a hiam khat in ah ho se ve. Tua pen bang ci hiam cih leh, tua na Pu Donald Trump uh na gengen uh pen amah bang hi tuan a hiam? Amah bang a hiam? Mi gamah aman bang hangin ah thu neih sawm mawk hiam? Nuclear, ka nuclear munpi uh kapkham hi cih khawng in ah kapkham, Iran te nuclear koihna munpi khawng ka kapkham uh hi cih khawng in ah kam dimdim in ah pau ta lala ve. Na Pu Donald Trump uh a bang cia tua dan khawng in ah hai ciakciak mawk hiam? Amah pen, a ut leh tua bangin ah na ciak giapgiap lel hen la, a ut zahta in ah a kam na ka lel hen, phamawh kei ci-in a gen hi. Tua banah, ko gam thu pen ko mah in ah ka vaisai dih uh hi. Ko gam thu ah amah bang ei hiam hong kisaina, ama kisaina dih bangmah om peuhmah lo hi. Ko gam ahih manin ko mahmah in ah a hoih thei penpen dingin ah vai ka hawm ding uh hi. Mi gamah a ut ut in ah hong kilalsak kei hen ci lai ei ve. Tua ciangin ah ka ut uh leh nuclear zong ka bawl ding uh hi. Ko thu hi. Kithukimna, thukimna letmat thuhnate khawng zong tu-in ah a tam bei a hun cing khin ahih manin ah ko thu hi. Ka ut vua le bawl nungin, ka ut kei vua le bawl kei nung. Ama i hong thusai, hong thusaisai ding pen, khiatna om lo hi. Tua dan khawng ka deih kei uh hi. Ka nuclear bawl sawmna uh siatzungpi khawng kapkham e, bang e ci-in ah thu khawng na gen buabua zazen hen la, a ut bangin na gen lel hen. Phamawh kei. Tua sangin ah ka vaikhak nop in ah bang hiam cih leh, Pu Trump in a ut leh buaina khat peuhpeuh buaipih a ut, a ut mahmah ahih leh a gam sunga amah kideih vet lo a sanda a kipiah ziahziahna state 50 lakah mun tampi takah sanda a kipiah lungphona kinei ziahziah hi lo a hiam? Tua buainate khawng na daisak zaw, zaw leh hoih ding hi. Ama gam sung zawng in ah ama tawkheng mu lo a, mi tawkheng ko cih dan in ah ama gam sunga thupiangte daisak zo het lo napi in, bang hangin ah ko Iran gam khawngah vai lianpipi, thu lianpipi hong gel tetup se hiam? Na Pu Donald Trump uh pen bangmah ahi loh zia a kitel ding hi. Ama gam mipite mahmah in a deih vet loh ahihna pen ka thei hi. Tua ahih manin ah ko a kim a pam a gamte in zong amah pen, tua zahpi in ah bangmah in a mu tuan lo hi ung, ci giap ai ve. Kingap veve maw. Hi in ah, Iran te, bangci dia gam lian, Iran te pen gam lian mahmah hi. Tua ahih manin ah, hih bangin ah ama thuthu in ah hong khoih kei hen, ama thuthu in ah kam paupau kei hen, ci-in ah. Hih tawh kisai pen Pu Donald Trump pen a to kik pian khat hong suak ahih manin ah, hih Iran gamte pen gam lianzaw maw, a gam lianzaw pawlkhatte in ah gak kik mai ding hiam guai, a tawlmek pian leuleu ding hiam, ahih kei leh koici ding hiam, sum le pai a maw, bang a maw, khat peuhpeuh panin ah i gak kik hong kul ding hi. A kam dimdim in ah hih Iran kumpipa zong hong pau pian ei ci uh in ah, sum le pai a gak kik pen tu in ah sawm pian ta uh maw. Tua ciangin ah Iran kumpipa in ah thu gen leuleu in ah maw, bangci gen hiam cih leh hih bel ahih leh a gam sunga gualzawhna ngah sang lampang ping a, hih pilna lampang le mipite mai-ah thu a genna ah, note pen i gam i kingakna na hi uh hi. Hong hanciam un ci-in ah tha pia in ah vaikhakna nei hi ci-in ah, hih tawh kisai migilote a kimu Iran kumpite khawng in hih banga kam hoih khawng a pau thei mah hiam? A kam uh, a kammal uh pen hih dana kam hoih khawng a zang thei mah hiam? I gam pen no i tungah kinga hi. No nong pil vua leh i gam ang hoih ding a, nong hai vua leh i gam hoih lo ding ahih manin mi khut nuai om ding ahih manin ah, pilna hong zong unla, pilna hong hahkat un ci-in ah Iran kumpipa in ah a mipite nu sawm maw, hanthawn, tha pia, pilna kisapna tha pia hi ci ahi ve. In ah hih tawh kisai in ah ei Kawlgam zong thautawi thei khempeuh in thautawi ding hoih mah e. Ahi hang pilna a zong theite in zong pilna na zong dingin tua thautawite zong thupi lo hi lo napi in, tua pilna neite in hun khat ciangin ah hong makaih kik ding. Tua ahih kei leh pilna ahih kei a thatang hatna tawh gam makaih om thei lo, piang thei lo. Pilna tawh, gelsiamna tawh, cimna tawh i gam i makaih kul hi ci-in ah a gen mah bangin ah Kawlgam a dingin zong la lehang pilna pen a zongte khaktan kei ni. Pilna na zong taitai uh hen, haksa pipi in na zong hen. Thautawite in zong thau mah amau i ngaihsutna tawh a tawi ahih manin amau i vision a sep ding sem hen mah tawh. Ei khaktan thei om kei, pilna zongte in zong pilna zong hen, kikhaktan kei ni. Cih pen hih kawmah themcik khat behlap nuam hang e, kuamah kimawhsakna hi lo maw. Tua ciangin ah Pakistan-te galkapte tua dan a mawtaw tawh a vah hialhial laitak vua, a galte uh ahi, a galte in huate ven kap leng nuam taktakin cei na ci uh hi kha dih ve. Tua le thakhat a kap dededededet phung hi zia hawlel, mi sagih si pah lian dan ahi ve. Tua mi sagih si in mi 15 liam mawk. Tua taktak te bel ahih leh Pakistan kumpite pen heh cih taka heh pah lian maw, amau zong tangtel sihtan a bang lianlian hi. Liu leu le la maw. Tu-in a kuate hiam hong kap, khauh takin a ka thuk kik ngeingei ding uh hi ci-in ah hagawi giapgiap in ah Pakistan te in ah gen mawk ahi ve tun maw. In ah kithei pianpian ta, new kik a gen ni maw. Lina ah Israel le Hamas te pen kilemna ngah uh ahi ve. Kilemna a ngah uh hi napi in, tua kilemna a ngahna sung pan un ah Hamas mite ahih kei leh Palestinian mite in ah IDF i cih Israel galkapte pen nih na na that uh hi cih paulap in ah IDF te in ah vanlam tawh vanleng tawh nasia taka ni kimu lo khop a leng phial lo dia, leng phei in ah deng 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 phung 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 khesuk bom bekbek maw. Khesuk in ah a nuai a thuakte in baihsa lo lua ahih manin ah mi 28 pen siklup pah liuleu ci se in ah, siklup di hiam ah thallup hiam ah thei kha ngei, tho nawn lo ci phot ni maw. Mi 28 pen si pah liuleu mawk ahi ve. Tua cianga pawlkhat hi bel ngeih lua hanga si zong hi ven cin, pawlkhat thautang khakna hanga si zong hi ven cin, bangbang ahi zong a si ci ni. In ah Israel mite mi nih si. Tua ciangin a thuhkikna vuah Palestinian mite pen 28 si. Hih tawh kisai in ah Israel kumpi in ah bang gen hiam cih leh, amau in ah ka thuciamna, ka thukhun uh, kilemna ka bawl uh pen palsat ahih man un ah, tua hangin ah ka mite uh mi nih hong kaplupsak ahih manin ah tua hangin ah kithuk hi, ci-in ah gangtakin ah USA kumpipa a nihna Vice President pa zong va leng pah lian Israel gam ah maw, va kiholim ding uh hi, kiholim khin lai ding hi. Tua in ah bang ci hiam cih leh, tua dan in ah amau a manna uh gen maw, amau a manna uh gen in ah, tua ciangin ah Pu Donald Trump in bel ahih leh bang ci gen hiam cih leh, tua Israel galkapte mi nih a that pen Palestinian-te zong hi kha mah inteh. Ahi zongin ah Hamas-te in, thautawite in va that un ci a sawl hi lo kha ding hi. Amau i ut tum thu a hehluatna hang a kap pak khawng hi ding hi. Tua ahih manin ah kilemna pen i neih kik kul ding hi, a ci nuam ahi ve maw. In ah Israel-te in ah amau i pau den pen bang hiam cih leh, ka mipihte uh a sisa ahih leh zong a guh le tang hong khak kik hen, a cih ngiat pen, tua pen Palestinian-te in khak thei pak lo. A iang a tu ciangciang pen 13 pen a guh sia uh khak khin maw. Khak khin in ah amau pen ma teng na na en ding in ah Israel mi le sa i guh mah maw cih pen na na en sitset ding. Aw hi mah ei a cih vua leh kipsak ding in ah, tua a ngah loh teng khempeuh pen Palestinian hi, Hamas-te in a khak gaih mateng pen Israel-te pen lungkim vet lo ding hi photphot maw. Tua hi in ah Israel-te in pen bang gen lai hiam cih leh, kiholemna hi pen khak gaih ding a ci hi napi in kai lua uh hi. Tua ahih manin a ngian zong hi, thautawi a thau tangpi, thaupite khawng a bawl, ko hong do kik dia a kithawina hun ding uh a ngah maimai hi ci a, lawmte bel lungkim dek suai lo, vik suk vet ding hiam a ci ci. Lawmte in pen thau zangno mek nuam a ci ling kekeuh hi ta. Ahi hang kilemna suai kai uh, letmat thu uh hi ta ahih ciang a, ut thu a bel hi thei lo, paulap khat peitei a om kul maw. In ah tua tawh kisai in ah Hamas-te in ah bangci dan in ah dawng kik uh hiam i cih leh, Hamas-te leuleu in ah tua cian lai teng pen Israel-te hong kapna hangin ah inn kicim, tai inn kicim, lei kicim, tuate lakah om mawk uh ahih manin, tua ahih manin ah tuate lak panin ah lakkhak pen thakhat thu in baih tuan peuhmah lo ahih manin ah, hih pen hong lakhia ding uh a, hong khak ding hi ung, ci-in a gen hi. Hih i gen laitakin zong Hamas lamte in ah Israel-te kiangah guhsia ci ni maw, mi guk bang pen hong pia ding hi ung, ci-in ah gen kik khin hi, ci hi in ah, amah kikap kik hang a, ngap le ngap pai vua le kikap kik taktak ve ne leh, pang ve ne leh ci a phit mut kei a, a kikap kik san ding bel hi lo. A kihona uh themcik khat a gial kipelh lek ahih ciang tua kikap pak hi in ah, a iang kihona mah tawh tua dan a damtak a khawl kik ding bel hi photphot maw. Tua ciangin ah hih tengah Cambodia kumpipa pen in ah US gam a om ahi a palai pau pen, a tangmi pau pen ci ni maw, samkik ngeu mawk ahi ve. Hih pen bang hang hiam ci-in ah a kikan takteh, Pu Donald Trump in ah hih Cambodia kumpipa pen zu zuakna khamtheih zu ahi zongin ah, zatui ahi zongin ah, tua dan sumbawlnate tawh kinah vua hi. Amah pen a makaipipa hi, ci mawk ahi ve Pu Trump in. Hih peuhmah bel Cambodia kumpipa bel lungkim vet lo, tangtel sihtan hong bang lian pah. Tua ciangah, nang tua dan kampau maw ci-in ah, palai nasempa uh, manlangtang ciah o, na thu, i thu vai ding kikum ding, hong ciah photphot o, ci pah lian ahi ve. Tua hi in ah a ciah khit ciangah Cambodia kumpipa in ah bang ci hiam cih leh, Pu Trump aw, nang ken pen US gam a siat nading le US ka khoihkhakna themkhat zong om lo hi. Ahi zongin ah nang na hih leh Cambodia tungah, gam tungah nong buai hi. Cambodia gam a dingin ah na hoih lo hong sem na hi hi, ci-in ah a gen hi. Tua ciangin khamtheih guihtheih tawh kipawl le a makaipipa hi teh nong cih mawk peuhmah pen hih tawh themcilik cikpi dawn mei cia zongin ah kizom vet lo hing, ci-in ah gen ngeu pah hi. Tua ahih manin ken na gam a dingin ah poina khat zong hong bawl keng. Nang na hih leh ka gam a dingun ah poina lianpi nong bawl ta hi, ci hi. A tawpna ah Ukraine kumpipa pen Pu Donald Trump kiangah va hawh ngeu mawk ahi ve maw. Tua va hawhna ah i pupipa Pu Donald Trump tawh va kimu thei bilbel in ah, tua ciangah ama nget pen air defense pen tuma pek pan a ngetnget hi. Tua tawh kisai pen kikum thei uh hi kha dih ven ah, a ciah takteh, a gam sunga media-te in ah a na dot tak ciangin ah bangci gen hiam cih leh, i pupi tawh va kiho thei ung in ah, air defense pen 25 kihona ka nei uh hi. Tua ciangin ah air defense tawh kisai pen gam lian tampi takte in ah ngen uh a, tuate khak ding zong tampi tak om hi mah leh, ei a pen a zi paw ahih manin ah ei pen hong pia masa kha ding hi, ci-in a gen hi. Ei pen hong pia masa kha ding hi, ci-in a gen hi. Hih a genna tungtawnin ah Ukraine te in ah Russia te kapkapna pen thuak den kei, thuak den kei uh ahih manin ah air defense US te in ah Ukraine te na na pia masa thei leh amau pen kidalna dia nei pah ding ahih manin ah, tua hi leh pen hih Ukraine te in ah i Russia te i kapna pen tampi tak dal zo tuam ding hi cih pen amau i ngaihsutna le lametna hi. Russia te in a na kapsiatsak pah kei le maw? Tua zong kapsia pah ziau thei ve. Tua ciangin bangbang zongin ah tua air defense pen a neih ding uh zong deihsak mahmah ngei maw? Amau kikakkuai nading hi lel ahih ciangin mi kapsiat nading hi lo, mi gam kapkhap nading hi lo, amau kidal nading hi lel ahih ciangin tua zong thupi mahmah hi. Tua hi takteh tua thute i genna sungah thu tampi tak i gen suk a, Ukraine te in ah Russia te tawh a buaina pan un ah themcik khat siatna a tun loh deuh zawk deuhna dingin ah air defense 25 bang nei leh buaina tampi tak veng tuam ding in ah na um hiam? Ci ahi zongin tua i genna sung panin ah comment, nang i lungsim tawh kituak dan comment hong pia uh le maw?